Kaʻoha. I teie nei ā, e tiʻohi mai tātou i te tahi tumu ʻākau e au te ao ʻoe teʻe nāta i Pōrīnetia nei, nō te taetae e vai nei i ʻoto ia. ʻUa vivini ā ʻoe? Teie nei tumu ʻākau, e tumu fāʻa. E aha te fāʻa? Mai hea mai teie nei tumu ʻākau? Pehea tō ia tupu? E aha tō ia taetae nō te poheʻetina o teʻe nāta? E tīhe e 6 meta te tiketike o teie nei tumu. Tō ia tauaka peʻautia e uʻe fāʻa. E ʻeva pū, mea noho tumu mai heʻe atu ai i te ʻēpo. Tō ia tauʻau kokoa, viʻi pū te tumu, e pūpū ʻau i te paona o te māna. E nā me te ʻau taʻataʻa, ʻa tiʻi me te ʻau menia pū. E mea māʻita tō ia pua, tō ia puʻu e mea pūkiki, ʻa ʻina puatou, ʻa koʻe ā, mea kuʻuhua. Nō hea mai te tumu fāʻa, i hea tō ia tupu? ʻA e i ʻitetia mai hea mai teie nei tumu, e ʻa vai nei e 600 hakatu fāʻa i te ao māʻama nei. Mai te fenua ʻAferita, tīhe i Oteania nei. E ʻitetia nei te tumu fāʻa i ʻAuteraria, i nā keke te hena ʻo māti o te fenua Initonetia, ʻa tiʻi mā te tau fenua nō Patitifa. E tupu te tumu fāʻa mātai i te tau taha me te one, ʻa tiʻi mā noho tuaivi. Tīhe e 800 meta i te tiketike. E tupu mai ia ia i noho ʻōpata, mea ia, te ʻatauaka o ia. E ʻitetia nei teie nei hakatu fāʻa taʻakoʻe, ʻuke, ʻuke, te pāpua. Toʻotia nei nō te kānea i te pū pāpua. Pehea te hua o te fāʻa? E tumu kē tō te pua vāhana, e tumu kē tō te pua vahine. ʻOia nei te pua vāhana. Peʻautia e pua hīnano, e mea pākoakoa ia, nō tō ia kakaʻa i fatutia ai te tau hīmene. Mai ʻoto mai o te pua vahine te tau puku, ʻia paʻa mai teie nei tau puku, e nā ʻātoa topa i noho fenua. Koʻana mai, e tumu hou. Nā te tau ʻanimara, ʻa koʻe ā nā te au tai, e ʻave nei te tau puku i teie taha, i teie taha. E aha te taetae o teie nei tumu ʻākau nō te pohoʻetina o teʻe nāta? E toʻotia te tau puku nō te kānea i te hei. Mua nei, e haʻapuketia teie nei tau puku i te ava one, e koʻana e toʻo teie nei tau puku nō te kānea i te ʻāpau. E vaetia nei te tau puku moʻo, mea he ʻārahu, nō te keʻa hāmani ʻakahua te tau pāpaʻa fio. ʻA tiʻa ā te tau ʻau, nui tō ia tau haʻahanatina, me teie nei tau ʻumaʻu faʻe. Nā te hia o te tau hōtēra nō Moʻorea, i haʻaū o te pōʻi mei Maiʻao e keʻa ana te tau ʻau faʻamoʻo. ʻUa tūtū te ʻono mai ʻao nō teie hana. E i teie tau ʻā, e ʻite anatutia nei i te tau māʻa faʻa. E ʻāvei anatu nei i te tuhuna o te pōʻi nō teie hana. Nui te hana nō te haʻakoʻana mai i teie tau tifa ʻau faʻamoʻo. ʻIa moʻo anaʻe, haʻapeʻe hū mai te tahi poʻo ʻākau kāpoʻi pōʻi, ʻia pau ʻa kāriri. ʻUa peipei te ʻau faʻa nō te tui i ʻuna o te kākaho, nō te kāne ai te tau tifa. E te haʻapuke, e 15 tifa ʻau faʻa i ʻoto. E ʻavetia teie tau haʻapuke i Moʻorea nō te hoko. Te tumu faʻa. E tumu faʻa i tupu i te taʻi ʻōpata tārere, e vāna ai te ata ani. Mai ʻaʻo mai o te vao, e puhi ana te metani. I ʻotoʻoto i tau ʻau, auē te kekaʻa o te puahinano. ʻOia ā, ʻua pau tā tātou hana nō teie ʻā. ʻA noho ā.